Asini roha dohok dami nasian debata amata. Dohok sian anak-anak Tuhan Yesus Kristus madongani hamu. Amin. Hurian ahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Atani debata nagabi o jahata. Dinamadalani Ari Sadarion. Senin 27 Mei 2022. Di Enet Masien. Sede Petrus tolu ayat 12. Aitu akka parrohana tigor do mata ni Tuhan. Jala tu akka pangiduan nasida do pinggolna. Alai bohi ni Tuhan ido alo ni akka si bahin najat. Sebab mata Tuhan tertuju kepada orang-orang benar. Dan telinganya kepada permohonan mereka yang minta tolong. Tetapi wajah Tuhan menentang orang-orang yang berbuat jahat. Disima sahana. Hurian ahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Apo-apo do turpukon. Sian apostel Petrus. Tuhurian amar serak di Bitinia, Pontus, Galatia, Asia Kecil hati hai. Asa margogosi tutuna sida. Mengadopi hapor suhon alani silang ni Kristus. Tuma cetakas do diturpukon dipatudukon halak partigor. Na parjolo diparohai debata, na paduahon ditangihon debata pangiduan nasida. Tinggil do pinggol ni debata manangi-nangi saluhut pangiduan ni halak partigor. Ale baliksa alo ni debata do akka sibahin najat. Kepada orang-orang benar Tuhan mendengarkan seruannya dan Tuhan memperhatikan kehidupannya. Tetapi sebaliknya orang-orang yang jahat Tuhan memalingkan wajahnya. Tuhan melawan bertolak belakang wajahnya kepada orang-orang yang melakukan kejahatan. Allah yang manami inanami dengan saha porsian di bagasan Kristus Yesus. Molo tapake do kacamata hapor tibion. Maolo tarjalo hita sipata turpuk sadarion. Siala memang molo taparoang di tongah-tongah ni parngolueta. Herat lam hela lungo bitar pasu-pasu do halak si parjahat. Hela lam lapapor suku do halak napatupa hati goran. Seolah-olah orang yang jahat hidupnya enteng-enteng wae. Hidupnya nikmat tanpa persoalan. Tetapi justru orang-orang yang melakukan kebaikan penuh dengan pencobaan, penuh dengan penderitaan dan kesusahan. Alai amanami inanami hata apul-apul. Naboi takas. Taida masian parzamita. Walau ya 14 didok songonon di hata Indonesia. Ada suatu kesia-siaan yang terjadi di atas bumi. Ada orang-orang benar yang menerima ganjaran yang layak untuk perbuatan orang fasik. Dan ada orang-orang fasik yang menerima pahala yang layak untuk perbuatan orang benar. Aku berkata, ini pun sia-sia. Tanang do kononna molosian kacamata hapor tibion. Marisuang do molo mernida si songoni. Ai hanguluon hasonangan. Molo ni ukur sian tolak ni hapor tibionon. Dan tuki mangatusi pasu-pasu sakap nasiat Tuhan dewata. Alania manami inanami dengan saha porsion di bagasan Kristus Yesus. Molo tajahat turpuk tahun di bidu tolu sian ayat sada satu nama ngikut. Memang dipargogoi jala diapoi si Petrus do asa huriai manahan di bagasan hati goran. Tumpe mangai hapor Tuhan. Asa di tongah-tongah ni parngoluat tape manahan mahita di bagasan hati goran. Ai tinggil jala di parohai debatado hita di tongah-tongah ni parngoluat. Ale adong sarakna partigor hita. Siulah hati gorak kita di tongah-tongah ni portibion. Molo tung pesai hira papor suku parngoluat tai hape ngati gor hita. Molo saya hira-hira hidupku sangat kacau padahal aku rajin berdoa, rajin beribadah. Ala ikon takas mata hangulun. Hata nasitung do hata ni debata sadarion. Diparohai debata do hita.
Jangan-jangan dalam kesesakanmu Tuhan sudah menyediakan keindahan dalam kehidupan. Jangan-jangan dalam kesakitanmu Tuhan menganugerahkan sukacita di hari yang akan datang. Alania manami inanami dengan sahaporsian di bagasan Kristus Yesus. Margogo manahan mahita di hapor sukon. Las tahanguluhum mah ai. Tinggil jala di paroi debata dohita. Dinama jo guarna jala maniok hati goran. Amin. Kapasada marohata martangi yang mahita. O ali debata Jehovah di bagasan Kristus Yesus hodo ali Tuhan. Amanami si partigor. Jala hodo mangalion hati goran di hami. Jala boy hami ali Tuhan. Gabe si partigor. Nang di pamalupo siyan salut at kahadusan nami mariti anakmu Kristus Yesus. Pargogoy mahami ali Tuhan makangulupo ni. Asa totok kami makirim. Margogo. Dina mga dopi madalani ka ari-ari nami tung pegodang aka hapor sukon do hamaul. Say ajari jala patugu mahaporsyon nami ale Tuhan. Asalam ibaru haporsyon do pakiron mo nami. Sa ito di parbadiama na manggonggomi roha do pikiran nami. Asamana kami lahu mangihuton do makongulukon hata ng pinasaang Tuhan. O mali Tuhan gabi dongan nami mandalani akaryari nami. Lumobi di na mamulus ari sa darion. Saat di homangulo nami, marsangak marmulia magwarmo. Ibagasan Kristus Jesus Tuhan nami. Amin. Horas, selamat beraktivitas madihita saluhuna. Tuhan tama mangaramuti hita.